Nabonun sun pha, tuni hi lamkai na kin khat a kache ding ahin na. Ipi kin a kache ding ham, ipi kaga ding ham ti chu. Mun kalhun teng le kathil la ho le, ipi kin a kache ham ti chu kahin vetsah ding ahive. Kaya tuhin kachena ding KTM na. Kaya dinga KTM. Kagol pha kahin vetsah ding. Chu tuni kachena ding KTM kanei sun sun. Kanei sun sun a chia kache ding ahin. Kaloipa hi kisa chai ham, kisa chai lou ham. Kaloipa hi kisa chai ham, kisa chai lou ham na. Ti kanai suh ta kha le, kache u ta. Kaloipa kom kalhung ta ama kakisa kanga ta he. Kalukhu ha clear langa kakhu nalai ho. Chapa ke. Chilang jo di dan he na helmet khu dan on ke hello. Kisa chai kino, kisa chai kino. Na no te ti nunga ho dan dan a. Kisa ngan chang na bol ha. Ipi le, amun teng le, ipi a, thil long neo neo kan cho hon den na. Ana ve chen un lang ana nga ha nung guys. Kache hon tai. Kache hon tai pa ne. Mun kalhun teng le au. Ai khat da da ho chen ya sa pa ne. Mo ipi le mun ka ku to da le. Amun chu kalhung hon tan na. Kei khat na di mun hon chu kan sa ding te. Kei he tua mun kihon doh ni chu. Chi Reliance ten hon doh na mall shopping kha hon doh chulai a kache hon e. Chulai mun a hi tuni kihong tha til ban ban na. Chi hi Theihim Road koma hi in. Nom nom mang lai shopping nang bol lou te. Ma lai. Nom mama nge sung long. Sung long nom mama nge. Okay. Nom nom nom. Kaloipa chu hoilang gei doh ta. Kihong tha til til ni hin ji la la chapang a hin. One day ni nong la nung kivet the. 300. Von ong hoi the mama. Chulai hi dei dei nung kila the ho von. Von hoi ang gel sang nong hoi the mama hi ka chapang von. Reception lang dan hi. Reception lang hi. Women's and kids trial room. Sa dei dei nung kila the numei ha de. Ka sopi ho khat mo ama. Min. Chung langa hung na lai, chung langa nga ka va tu la lai tu. Ama. Dan ni. Lo ta bo lo le langa tu um jo tai. Tabang na sa na bo no che. Okay. Kamis. Ve tu ma. Men casual wear. Thei mama nge von ho. Hi von chong hi. Koi tabang mun he nai lo ma le Tedim Road koma hin na. Na ka kivet thei. Von na dei dei dan ong um he. Na dei dei dan ong se mu thei. Quality ong hoi thei. Chule na dei dan lou ha, kitoh dong khat be. Nang mahajon diu pen. Men's formal wear. Masa bena price vet ngai ya. Okay, hung tha kit ti ba, van hung de, van chu um thou nan jong le, tam behseh nai lou e, langa pasal ho. Underwear ding. Underwear ding hung um in. Hoilang pha di ta cha he. Hoilang jouse ka kap tu la, kong ta. Sum la kinei lou na ve a ka bu ka chi he. Sum nei pha pha le, hama ga ham tho di. Chulai la ha. Ka lum hong um in na. Branded chet chet jeng he. Man ho he. Ve leu chun. Man hong mai mai lou van. Aman tam dungjui a von man hong hoi a hoi thei he von ho. Quality hoi a hoi thei he. Quality na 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 chu first class. Tao chu lai ja. 1299. Quality van choi. Oh, na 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 van choi thei na. Sang khat han. Sang khat. Kami song me ta bang. Pun ho hoi a hoi thei. 1500, 2000, 800, 200 man. Mo na price jong hi kibang lou ha. Price jong anem loi min asang loi min. Na dei dei dan a chu na kimu thei e. Quality jong na dei dan dan a na mu jeng thei e lai ai. Men's formal ai chu. Hoi thei. Niao dia, niao dia. Hoiya, chuchu nangin na thei le hoiya. Eini a di chu, alen diu mo, mo ngai. Tuni kihong tha pan pan mi chi ja di kikhom doh e. Tam tho e. Mi a. Ne nu la lam hi kihoupi di kati na ka mu pha jop na hi na. Lo te la kan mu pha pha la ka kihoupi tho tho di. Manager nu he. Tiang chi thei tai. Ai, manager nu um lai tai. Manager lai lam. Lam. Nen ko te chu ban print te jong o. Nen ko te chu khat ben ben chu lui la pe la pe pe jong. Ma ya mo pu nu he o. Nung keu a, nung keu pi nga na lai. Mami. Ni ang tam tho ve. Dun na loi nu na kipui lou a? Ha? Na loi nu na kipui di chu la. Na loi nu na ga shopping na ga bol. Loi, loi kinei hi, loi nu ding. Yo, si, yo. Koi hai dan na na. Koi hai dan. Bol bol di ka bol chai hon tan. Vet diong ka vet chai hon tan. Tua in langa ka kile pe hon di tai. A ve jouse koma kipa thu sin. Tunia dingin chon hin chai tang e. Mo den na mang phang.